All rise, Mr. Speaker. Mersi. Bonzour tou Manm Onorab, bonzour nou bann zofisye Lasanble e tou lodyans ki pe swiv nou an deor. Byenveni pour travay ozordi. E nou pe travay lo Mosyon. Bon, nou pou konmans avek Mosyon, Mosyon par Onorab John Hoareau. Onorab Pillay, nou'n fer en lareg ki si ou pou entervenir avan biznes i konmanse, ou bezwen klarifye avek mwan avan. E mon pa pou sanz sa lareg. So, ou ti'n devret enform mwan lo ki pwen ou le adres Lasanble e mon ti a'n konsidere. Mersi. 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 Menm sa, menm sa, tou Manm ki anvi fer en lentervansyon, en lentervansyon avan biznes Lasanble i konmanse, i bezwen enform mwan e mon ava konsidere. Mersi. Nou a konmans avek Mosyon Onorab John Hoareau. Onorab, ou kapab soumet ou Mosyon. Bonzour Mr Speaker, bonzour tou Manm Onorab e bonzour tou dimoun alekout. Mr Speaker, Mosyon ki mon'n table pour Merkredi le 15 Me, i lir koumsa; Lasanble Nasyonal i felisit tou travayer servis piblik ki pe fer zot louvraz byen e konsyansyezman pour benefis nou pei. E demann avek lezot pour travay e pour azir dan en fason profesyonnel a tou moman e donn zot kliyan meyer servis posib avek bi pour retir fristrasyon e ed pei avans devan. Mersi. Mersi. Nou pou ganny segonnman pour sa Mosyon, Onorab Naidu. Yes, Mr Speaker, mersi. Mon le segonn Mosyon anmennen par Onorab John Hoareau e mon le rezerv mon drwa pour koz pli tar. Mersi. Mersi. Onorab, ou kapab adres ou Mosyon. Mersi, Mr Speaker. Mr Speaker, mon ti a kontan ki nou pran en lapros bipartizan lo sa Mosyon ki devan, vi ki sa Mosyon pou tous tou kous popilasyon, enkli bann viziter ki vin dan nou pei. I en Mosyon ki pe ganny anmennen pour ranforsi en lapel pour Sesel ganny en servis piblik profesyonnel ki nou dirizan in fer an plizyer repriz depi ki'n pran sa nouvo manda konman Prezidan. Pa byen lontan, Minister Finans osi in pibliy en National Strategic Plan kot in met servis piblik konman premye pilye parmi sis priyorite nasyonal e menm fer demann avek tou departman Gouvernman pour zot enkli sa dan zot Departmental Strategic Plan. Alor, mon le ki ozordi nou fer en deba ki konstriktiv, san montre ledwa lo personn e san tret sa size konman en loportinite pour fer propagann politik. Mon konsidere ki nou dwa sa pep, nou dwa pep Seselwa en deba ki balanse e ekout, e nou bezwen egzamin sa size sistematikman e obzektivman dan en fason entelizan kot nou rod solisyon olye reste pri dan negativite e form parti problenm nou menm. Mr Speaker, servis piblik i ganny defini konman en servis ki bann departman Gouvernman ou bann lazans gouvernmantal i donn en dimoun oubyen en kominote e souvandfwa sa servis i swa gratwit oubyen pour en pti sonm administrativ san regard lo grander ou pos oubyen vre kou sa servis. Annefe, sa i en norm dan laplipar pei ki demokratik. Alor bann dimoun ki donn sa servis, nou apel zot bann civil servants oubyen serviter lepep. Mr Speaker, o debi nou bezwen kontekstyaliz sa size an prenan kont ki Sesel pour lemoman pa ankor dekouver okenn gran sours mineral e apard ki pwason ki debark lo nou por pour transformasyon, nou napa gran lendistri transformatif e nou lekonomi i prensipalman baze lo bann servis, lo service industries. Sa i enkli servis lospitalite, servis corporate providers e lezot servis ki nou rann nou pep. Sa i fer ki servis e relasyon konsonmater i vin nou lokipasyon prensipal. Mr Speaker, avan ki mon al lo detay lo bann defi ki servis piblik dan nou pei, lo bann defi servis piblik dan nou pei, les mwan pran loportinite pour mwan felisit tou travayer dan servis piblik ki pe donn en tre bon servis avek bokou profesyonnalizm. I pou mal pour tret e kategoriz tou travayer parey, akoz i neseser rekonnet ki i annan bokou ki pe met bokou zefor e travay avek tou lonnekte e profesyonnalizm. Souvandfwa nou mank loportinite pour dir zot mersi. Atraver sa Mosyon, mon le ankor enn fwa dir zot mersi e kontinyen travay dir. Parfwa ler nou pa dir mersi kot fodre e rekonnet zefor, i vin en sours dekourazman pour sa group travayer ki pe donn tou. Mr Speaker, nou bezwen osi rekonnet ki problenm dan servis piblik dan Sesel i enn ki pa fek konmanse. Malerezman, annan defwa nou vwar kot politisyen ki enterfer e zot met plis dezord pour zot ganny en gen politik, e sa i tre dezapwentan. Par egzanp, ler en serten politisyen dan en serten meeting avek son bann aktivis ti demann avek zot pour anmenn politik dan travay e pa korpere avek zot siperyer, ensidswit. Oubyen ler en dokter i dir avek en pasyan ki'n vin vwar en spesyalis a en moman kot en spesyalis pa ti ankor rantre dan pei, be pa ou'n tik anler, olye zantiman donn li en leskiz ki valab. Sa i fer nou realize ki malgre tou zefor ki pe ganny mete pour amelyor servis piblik, i annan en mannev ki pe ganny orkestre pour sabotaz sikse sa ladministrasyon. Si nou onnet ek nou lekor, nou kapab konstate ki annan plizyer fakter ki kapab kontribye pour anmenn dezapwentman oubyen fristrasyon parmi nou pep, ler nou pe rod en servis avek bann lofis Gouvernman. Mr Speaker, annou premyerman egzamin mindset dan servis piblik. Ler nou ti konmans nou manda, Prezidan ti fer byen resorti ki nou bezwen tret servis piblik parey si nou ti pou fer si ti nou biznes personnel. Lozik e klervwayans deryer sa analozi i evidan. Annefe, nenport ki antite piblik i en biznes par natir son de fonksyon prensipal. Setadir i donn servis en kliyan e i kolekte en reveni atraver bidze nasyonal. Leson deryer sa ki Prezidan in fer nou konpran, se donn en servis ki efektiv e ki smart, akoz alafen dizour, ou osi pe ganny en lapey ki taxpayers pe kontribye pour ou fer sa ki ou pe fer. I egzakteman parey en nenport ki servis ki ti pe ganny donnen par en biznes prive ki ti pe fer en benefis personnel. Alor, si ou ki pe travay dan en biznes prive, ou pa ti pou le dezapwent ou kliyan, okontrer ou ti pou fer sir ki zot sorti avek en sourir e satisfaksyon pour zot vin ankor en lot zour. Sa i devret sa nouvo mindset e etik ki nou bezwen kiltive dan servis piblik. Dezyenm pwen, Mr Speaker. Dezyenm pwen ki mon le aborde, se birokrasi e bann prosedir ki tro long. Mr Speaker, souvandfwa tro bokou birokrasi dan letap prosedir pour en dimoun ganny en servis, i prodwir en kantite fristrasyon. Ler ou egzamin o profon, ou vwar ki plizyer fwa, napa bon senkronizasyon ant bann diferan servis anba parasol en sel minister. Ou ganny anvoye demen tanto, oubyen ganny dir met en gran laliny pour vwar diferan dimoun dan menm departman pour ganny en sel servis. Avek devlopman teknolozik, mon krwar ki tou MDAs i bezwen fer plis zefor pour reevalye zot bann standard operating procedures. Si fodre entrodwir bann ISO management standards ki anliny avek bann best international practice, why not? Met sa an pratik pour zot ganny en benchmark, pour zot evalye servis ki zot donnen. Nou souvandfwa koz lo digitalization, e-governance, e demen nou pou koz plis lo enklizyon lentelizans artifisyel dan servis piblik, pour ogmant lefikasite e redwir letan ki en servis i ganny donnen. Se sa direksyon ki lemonn pe ale. Annou mars avek letan, sanfwa nou pa pou avanse. Felisitasyon pour tou zefor ki serten departman pe fer pour ofer zot bann kliyan servis online, notaman SIBA, Central Bank e lezot labank, PUC, serten lakonpannyen prive parey Cable and Wireless, ensidswit. I annan bokou zot. Kot zot servis, laplikasyon e peyman i ganny fer online. Me kestyon ki nou bezwen demande se, eski sa progranm digitalization pe mars ase vit avek letan? Byensir avek resours e kapital imen ki nou annan. I en size ki nou bezwen evalye ozordi. Mr Speaker, plis ki zanmen mon konvenki ki nou bezwen met plis an aplikasyon bann prensip one stop shop pour fasilit lavi bann kliyan. I pli fasil e pli efektiv pour en kliyan fer tou son laplikasyon avek en sel dimoun dan en sel biro, olye gaspiy letan pour al dan diferan lokasyon pour en sel servis. An se moman, Planning pe sey fer sa, SIBA e PUC pe osi fer zefor dan sa direksyon. Nou bezwen ankouraz linisyativ, par egzanp, kot fodre anvoy en email oubyen en call ler i neseser, san fer en kliyan al dan en lot lofis si sa servis i anba menm minister. Si i annan plizyer dokiman ki en kliyan i bezwen, annou donn en checklist davans pour evite ki dimoun i bezwen retourn se li akoz dokiman i manke. Sa i a osi koup lo letan ki en kliyan i bezwen espere, e evite ki dimoun i zis vir an ron san fini fer sa ki in planifye pour fer pandan en lazournen. Pa bliye ki time is money. E pli ki en servis i tarde, plis ki nou kree lenflasyon. An metan en sistenm telefonn ki efektiv e ki ganny monitored pour osi retir bokou fristrasyon. Mon konnen ki annan bann softwares ki kapab prodwir statistik lo lakantite calls ki rantre, konbyen ki ganny reponn, konbyen ki ganny transfer. Mon asire ki si sa sistenm i ganny entrodwir, tou Minister, dan tou Minister, i pou ede bokou pour retir bokou fristrasyon. Mr Speaker, dan mon vizit dan en distrik resaman, Mr Speaker, dan mon vizit dan en distrik tou resaman, en msye i dir mwan ki dan son travay, detanzantan i bezwen met lapwentman pour teste bann veikil. Alor i telefonnen, me souvandfwa son call pa ganny ranmase. Alor i desann li menm pour al kot sa stasyon veikil, e ler i ariv laba, en pti manmzel pe rikannen lo son mobil, menm ki telefonn fixed line pe sonnen. Ler i demann li akoz ki i pa ranmas telefonn, i dir, be i ava aret sonnen apre. Si ti annan en sistenm ki monitor lakantite call ki rantre, mon krwar sa sityasyon pa ti pou arive. Mr Speaker, parey mon'n averti avan, problenm dan servis piblik pa fek ne yer. Annan defwa nou koman politisyen nou met tro bokou lanfaz lo saler ki pa ase, lo working scheme ki pa ase bon, san met lanfaz lo prodiktivite e travay dir dan en fason onnet e profesyonnel. San realize ki sa i kapab osi kree negativite dan lespri travayer e fer zot panse ki keksoz ki pli enportan dan travay se zis larzan. Vreman larzan zanmen pou ase. Dan nenport ki pei, se pa civil servants ki vin ris. Si ou le ris, ou vin en businessman. Parfwa, nou servi sa retorik koman en zouti politik ki pli fasil pour rod popilarite oubyen pour anmenn lanimozite, lanmertim e lemosyon. Atraver mon letid, mon'n fer en resers an 2017 dan sis Minister Gouvernman e mon'n vwar klerman ki se pa larzan ki sours pli motivan dan lespri laplipar nou civil servants. Me kontrerman, se sa ki nou apel ethos oubyen working culture ki fakter ki pli determinan e enfliyansyel lo motivasyon travayer dan Gouvernman. Mr Speaker, si nou al pli o profon lo bann mezir ki Gouvernman in pran pour amelyor servis piblik, nou a war ki Result Based Management ki'n ganny entrodwir an 2013. Sa model management ki annan kat pilye prensipal: Performance Based Budgeting, Performance Management, Strategic Planning and Monitoring and Evaluation. Sa in anmenn bokou plis latransparans e rann kont. Dan serten ka in amelyor prodiktivite, lefikasite e servis atraver bann target ki ganny mete. Me i osi permet meyer zestyon larzan atraver lyezon e lenportans ki fokaliz lo rezilta. Me 10 an pli tar, mon krwar e mon konvenki ki i plis ki ler pour annan en letid detaye lo egzakteman ki'n ganny akonpli dan servis piblik apre lentrodiksyon sa progranm. Eski tou sa bann gran lobzektif sa progranm in ganny delivre dan tou sekter Gouvernman? E ki zistans nou'n arive an kree sa kat pilye fondamantal? Dan en lot mo, ki rezilta sa progranm ziske la? Petet a sa moman, i devret annan en lotokritik lo lakonplisman sa progranm. Mr Speaker, mon konvenki ki sa refleksyon i enn ki bokou dimoun pe fer pour sey konpran lanatir servis piblik dan Sesel ozordi. Petet solisyon i enn ki pli senp ki nou pe panse, oubyen i pli konplike ki nou kapab mazinen. Nou bezwen demande si i zis en problenm konportman e kiltir travay. Eski, eskiz mwan, en pti morso delo. Eski i enn ki nou devret analiz dan en konteks kot nou fer konparezon avek sityasyon lezot pti leta zil avek bann preski menm fakter zeolozik e ekonomik? Oubyen eski nou bezwen revwar bann standar administrativ ki iniversel e bann best practices pour oryant nou aksyon pirman lo vizyon ki nou'n fer e promes ki nou'n fer avek nou pep? Pour bann senior managers ki deza annan formasyon lo zestyon servis piblik, kwa ki pe anpes zot anmenn sa sanzman e met an aplikasyon sa bann bon lide ki zot in aprann dan zot letid? Eski nou bann middle managers i annan ase bagaz e formasyon pour anmenn sa sanzman dan servis piblik? Ki zistans nou Public Service College in arive lo size formasyon e zestyon servis piblik? Sa ki nou apel nou capacity building. Ozordi sa konversasyon in konmanse lo latab Lasanble. Annou vin avek solisyon e propozisyon ki nou kapab anvoye kot Legzekitiv koman bann rekomandasyon. An konklizyon, mon ti a kontan lir en pti anekdot. En madanm i ariv kot en biro gouvernman 8 er bomaten pour demann en zofisye pour fer en kopi en plan later. 8 er 30, biro i ouver e i vwar resepsyonnis. Sa resepsyonnis i akey li. Apre ki'n koz avek sa resepsyonnis, i ganny dir ki i bezwen pey en fee e i bezwen redesann lo ground floor sa batiman pour al peye e retourn kresi anler. Sa madanm i desann lo ground floor e i al peye. I bezwen remet en lot laliny anviron 15 minit e ler i remonte avek son resi, i bezwen esper ankor 15 minit pour vwar resepsyonnis la pour dezyenm fwa. Apre ki resepsyonnis in pran son parcel number, en telefonn i sonnen e sa resepsyonnis i al fer en konversasyon 5 minit. Ladan menm, i bliy nimero sa parcel number, alor i bezwen retourn kot sa madanm e redemande. Ler finalman i al lo konpiter pour download sa GIS, i pa kapab rantre akoz i annan en password, i password protected. E sa dimoun ki annan sa password pa la. Ler in ariv aprezan 9 er 30. I dir avek sa madanm, be pas apremidi, sa dimoun i ava rantre, e mon ava ganny password pour antre pour donn ou sa servis. Sa madanm i pran pasyans e i retournen 1 er apremidi. Sa dimoun i dir avek li, sa dimoun ki annan sa password, i ouver computer, e i dir li koumsa pour dir, be ou ti kapab fer sa plan lo en website GIS, lo nenport ki konpiter. Zis i montre ou sa bann kalite hassle ki en dimoun dan lavi toulezour i fer fas avek. Ou'n perdi ou en demi zournen zis pour en keksoz ki ou ti kapab fer dan 5 minit. Sa i zis ilistre en portre realistik ki'n arive pa tro lontan. Mr Speaker, i pa mon lentansyon pour al dan tou detay lo diferan leksperyans personnel dan mon lentervansyon, me sa pa anpes okenn personn pran en tel lapros dan sa deba. Me lanfaz se annou anmenn solisyon. Mon konnen ki Lasanble pa pou rat sa lokazyon pour fer zistis sa Mosyon, alor mon ekspekte ki atraver deba, nou pou kapab anmenn bann leksperyans e osi refleksyon e pli enportan, solisyon. Avek sa, Mr Speaker, mon a remersi ou. Mersi Onorab. Onorab Naidu, ou anvi pran laparol a se moman? Yes, Mr Speaker. Onorab, ou annan laparol. Mersi, Mr Speaker. Bonzour tou koleg Onorab e zabitan St Louis ki alekout e ki pe swiv. Mr Speaker, Mosyon i vin a en moman apropriye kot i kler ki loter Mosyon in pran ka avek konsern dimoun la deor. E en bon pe dimoun la deor, ler ou demann zot, eski keksoz pe ale dan pei, zot donn zot perspektiv e zot souliny de trwa problenm. E ladan enn bann issues se servis piblik. E alors, Onorab in anmenn sa Mosyon pour nou byensir diskit sa size e regard li en pe pli profon. E Prezidan Larepiblik a trwa repriz in eksprim son santiman. E mon totalman konpran kot i pe sorti. E i pa zis Prezidan dizour, osi bann Prezidan lepase, dan en serten sans, zot in sey fer serten demars, me i pa'n vreman marse pour kapab fer servis piblik 100% efektiv. Alors, an relasyon avek sa size, i kler ki ozordi zour tou bann lakonplisman ladministrasyon LDS i annan pour fer avek bann travayer dan servis piblik. Ozordi i annan lakonplisman ki byensir pa'n ganny targete dan nou manifesto, ki en plan 5 an. Nou pa'n vreman prevwar pour dir ki COVID i pou vin dan sa dimansyon, dan sa lanpler, me i annan desizyon ki'n ganny pran pour nou kapab sirmont COVID-19. E tou bann travayer dan servis piblik, dan bann departman respektif, in donn en koudmen pour sa arive. Sa i en lakonplisman. Air Seychelles. Personn la deor pa ti konn vre leta Air Seychelles. Nou'n konn vre leta finansyel Air Seychelles ler nou'n erit sa sistenm gouvernans. E ankor en fwa, in annan bann travayer dan departman finans, departman transpor e bann lezot departman ki'n donn en koudmen pour nou kapab sov Air Seychelles. E tourizm, it's the main pillar of our economy. E letan COVID ti'n frap nou, laplipar bann travayer dan bann diferan letablisman touristik ki pa ti dan travay, ti lo serten scheme, nou'n bezwen tir zot, nou'n bezwen remet zot dan travay. Alors in annan bann zofisye, bann travayer dan departman respektif ki'n fer sa arive. E ler nou pe regard serten keksoz ki nou pa'n prevwar, le 7 Desanm, personn pa'n prevwar pour dir kwa ki pe al arive. Selman nou ti'n war tou bann diferan departman respektif ki annan zot bout pour zwe, zot in vin devan, zot in donn en koudmen pour nou adres sa bann defi. E sa lensidan le 7, i pe kout pei en kantite. I pe kout en kantite e sa i pou met serten retar lo travay ki gouvernman i annan. Enn bann pwen se SIA. Ozordi, mon bezwen tir mon sapo e felisit Msye Jitesh Shah. Sa msye i travay. Sa msye i donn son kouraz e i en dimoun egzanpler ki pe fer tou posib pour delivre vizavi son responsabilite. Ler nou pe koz lo SIA, nou bezwen rekonnet pour dir ki bann lezot proze i pou ganny retar. E alors, i bezwen annan kominikasyon. I annan travay ki ganny fer par bann diferan lantite ki parfwa zot pe rankontre serten defi, zot pa fer resorti avek piblik pour kapab apresye sa defi. Sa pwen in ganny fer resorti dan meeting piblik avek zabitan Cascade, kot in ganny fer resorti pour dir ki travay ki SIA in bezwen fer dan bann lezot landrwa, in annan retar akoz lenpak le 7 Desanm. E ler dimoun in ekoute, zot in konpran pour dir sa i en defi ki SIA in bezwen fer fas avek. Me dan plas kritike, zot a analize, zot a realize pour dir ki SIA i en lazans kot tou bann travayer pe fer zot mye posib pour bouz tou bann proze. Ler bann departman i fer byen, pei i progrese. E ler nou regard servis piblik, in annan Complaints Bureau ki ti'n ganny etabli dan lepase, ti'n annan en survey ki ti'n ganny fer pour dir 65% satisfaksyon piblik ver servis piblik li menm. An relasyon avek bann diferan desizyon ki ti'n ganny pran, mon rapel pour dir ki in annan propozisyon ki'n ganny soumit depi 2013 vizavi RBM, vizavi bann lezot zouti ki pou amelyor servis piblik. E ler mon ti pe lir sa dokiman, par anba ti'n met political will. Pour 10 an, si 10 an pase zot ti'n met sa prosedir an plas, i ti pou fer ki tou bann travayer zot annan bann target ki kler, ki zot kapab fonksyonn lo la pour delivre vizavi bann lobzektif ouswa plan bann diferan departman. E si pour 10 an i pa'n ganny fer, e finalman i pe ganny fer, mon bezwen felisit Madanm Mohideen ansanm ek son lekip ki pe roll out sa plan RBM. E byensir, pour nou kapab fer sir ki i ganny aplike dan tou bann departman, i pa en keksoz ki pou ariv ozordi pour demen, taking into account the government structure, lafason ki i ete li menm. Me selman nou bezwen fer sir ki nou kapab annan en en coverage, si ou le, an sa ki konsern lakantite antite ki pou kapab met RBM dan son praktikalite, dan tou son lanpler, pour fer sir ki tou bann travayer ki delivre i ganny bann rekonpans neseser. Parey leka 13enm mwan, ou kapab dir it was based on performance, e sa i enn bann desizyon ki gouvernman dizour in pran, malgre in annan lanons dan lepase kot zot pa'n kapab pran bann desizyon. Ozordi ou annan en ladministrasyon ki'n pran sa linisyativ pour fer sir ki 50% i garanti, sa lot 50 ou bezwen travay. E se la kot dimoun in vreman valoriz sa laspe travay dir. E sa i gras a bann eleman ki relye avek RBM. E byensir, ler nou pe koz lo result-based management, ler nou pe regard bann diferan travayer dan gouvernman, i annan en bon pe zot ki delivre, ki pran sa responsabilite o serye, e parfwa zot pe fer travay plis ki en dimoun. E sa lot dimoun ki merit fer son bout, i pa fer, ki kree en pli gran fardo lo sa enn ki ansarz li. E alors, kan eski nou pou vreman kapab, byensir, RBM, me nou bezwen fer sir ki tou bann diferan antite i pou vreman aplik sa to the letter, e sa i pou pran en pe letan, me selman nou bezwen konmans kekpar, e ler travayer i bezwen delivre, sa se lekspektasyon piblik, akoz zot tou zot ganny peye atraver larzan taks, e si dan sekter prive i annan bann laspe tel ki en saler ki pli favorab, sa i enn bann konsern ki'n monte dan servis piblik, an sa ki konsern sekter prive. Mon konnen ki Onorab in soumet bann pwen an relasyon avek benefis moniter, me selman sa i en defi ki'n sorti dan letan Bidze pour dir ki nou pa pe vreman kapab attract the right group of workers, basically based on the situation dan sekter prive. Sa i enn bann defi, me selman an menm tan, si fodre gouvernman lo en baz entern, dan plas recruit trwa dimoun, ou recruit de, e ou pey pour trwa dan plas de. Ou bezwen kapab fer bann analiz koumsa pour sey regarde si ou kapab donn bann kondisyon ki bokou pli favorab pour bann travayer. Sa i enn bann landrwa ki nou bezwen eksplore. E enn bann keksoz ki nou osi nou'n erite, ki dimoun i annan fristrasyon vizavi servis piblik, se resours imen li menm li, lakantite dimoun ki nou bezwen pour delivre serten servis. Yer menm nou ti'n regarde lo kote progranm metadone, sa laspe reabilitasyon i manke, e ou bezwen mendev, e pa demen ki nou pe al ganny sa mendev, me selman nou bezwen konmans kekpar pour nou kapab ariv ver sa destinasyon kot tou dimoun i le vwar Sesel i en nasyon ki vreman progresiv. E nou kapab garanti ki pour dir ki anba sa gouvernman sa i pou ganny fer. Akoz ozordi zour, nenport ki dimoun ki enterese dan servis piblik, zot kapab vini, zot kapab soumet zot laplikasyon, e tou zot merit i ava ganny konsidere pour zot ganny anploye. Lontan ti annan sistenm ek nou pa ek nou, lontan ti annan security clearance dan en fason ekstrememan viger avan ki ou ganny en travay. Ozordi zour, ler dimoun pe koz lo servis piblik, fristrasyon, se akoz sa enn ki ti la avan i ankor la. But this is the spirit of Sesel pour tou son zanfan, kot i annan lenklizivite. E mon le felisit bann travayer dan servis piblik ki'n met politik de kote, ki pe donn tou zot kouraz e zot pe travay pour Sesel. Me an menm tan, i annan serten endividi ki anmenn politik dan travay, ki met en retar enorm ver problenm en dimoun. Sa dimoun osi pa pe regard ki son afilyasyon politik ler i pe vin rod en led. I pe senpleman rod led lo en baz kot i annan son merit pour li ganny ede. E ler i annan bann laspe politik ki antre, parey in leka avek later ek lakaz dan lepase, ozordi zour mon fyer pour dir ki mon gouvernman, atraver HSS, zot in dir ou bezwen kontribye 10% pour lakaz. Napa nanryen mal avek sa. Kot i annan keksoz ki mal avek sa? Ler ou pe koz lakaz abordab, i kout 800 000 roupi pour gouvernman konstri, me selman ou pe donn 10 000 roupi. I'm sorry, it doesn't make sense. E gouvernman in revwar, in met lanfaz lo active applicants pour fer sir ki tou le mwan zot pe peye pour zot kapab ganny sa prodwi. Be lontan i pa ti leka, lontan ou ti vot pour en tel, OK, ou ava gannyen. Koumsa ki ti marse. E ozordi nou annan en gouvernman ki pe promouvwar en pep ki osi responsab. E parfwa sa ki dimoun i demande ver servis piblik. Dimoun i soumet bann demann, parfwa larepons i bezwen non. Me selman ki zot fer, zot deside al dan, zot tap tou laport, e parfwa dan serten lenstans, they go to the highest office, e larepons i non, akoz senpleman ou pa'n swiv serten kriter ki ou merit swiv pour ou ganny akse avek en servis gouvernman. Lontan sa bann servis ki ti pe ganny donnen la, i ti pe ganny donnen pa lo en baz ki relye avek merit. I ti ganny fer senpleman avek en bi politik. Ozordi gouvernman dizour pa pe operate koumsa. E mon le felisit tou bann travayer ki annan bann diferan laspe kot zot bezwen swiv e zot pe swiv, felisitasyon. Me ankor en fwa, dan tou sa bann eleman parfwa mon'n fer resorti, sa i pour bann dimoun ki kot napa merit, be pour bann ki merit ganny asiste. Kestyon se, konbyen lannen eski zot pou bezwen atann? Akoz gouvernman avan, 10 an, 8 an, 9 an, pa'n kapab rezoud zot problenm. 23 an osi dan serten lenstans. Me ozordi zour, mon fyer pour dir i annan serten devlopman ki ariv dan tou nou bann distrik, ki kot ou war en proze ki'n atann pour tou sa lannen pe bouze anba nou gouvernman. 30 e kek lannen dimoun in atann, me ozordi zour anba sa gouvernman travay pe ganny fer e sa i gras a bann travayer. Ler ou regard sa bann lakonplisman, tou sa bann travayer ki annan en bout pour zot zwe, in fer zot par e zot bezwen fyer. SLTA i fer mon rapel bann devlopman ki zot pe fer. E malerezman la zot pe rankontre difikilte akoz sitiasyon avek leksplozyon le 7 Desanm. E sa i en fe ki ankor en fwa, gouvernman pa'n prevwar pour dir ki pou erite, me an relasyon avek bann devlopman, an relasyon avek bann proze, i annan en retar. E sa bann kalite fardo koumsa parfwa i kree bann fristrasyon ler napa kominikasyon. E ler mon pe koz lo size ki relye avek kominikasyon, i enportan ki dan serten lenstans, lakonplisman, parey mon'n fer resorti, i ganny met devan avek lanasyon pour zot kapab apresye travay ki pe ganny fer. I annan en bon pe bann minis ki pe debourye, ki pe donn tou zot kouraz behind the scenes, me ou pa pe neseserman war li. Pa neseserman mon pe koz lo Nouvel 8 Er, me itiliz tou bann mwayen posib pour zot kapab montre sa bon travay ki zot osi zot pe fer. Ouswa si i annan bann SI ki ganny entrodwir, ki dan serten lenstans i koz konfizyon. I ti a bon avan ki sa SI i koz konfizyon, i annan en konferans de pres, si fodre ganny fer avan sa SI, ouswa ler sa SI plito i ganny pibliye, i bezwen annan sa laspe kominikasyon pour fer piblik konnen, dan plas kot i annan en leokri, apre nou bann koleg lo lot kote latab, zot itiliz sa bann laspe kot zot konfiz nou pep, i pa ed nou finalman. Me napa nanryen mal ek sa desizyon ki'n ganny pran atraver sa dernyen SI, kot in annan pa mal diskisyon online. Me selman i enportan nou fer resorti bann eleman. Par legzanp, tou resaman SIB, prosedir tender pa'n ganny swiv. Mon byen kontan pour war in annan en konferans de pres pour eksplike ki'n arive. Akoz sinon, lopozisyon ti pou servi sa, zot ti pou manipil sa dan tou son form, e zot ti pou kree bann eleman politik pour zot ganny serten pwen. Me pep Seselwa pa bet. Ozordi zour, anba sa gouvernman, kriter dan en serten sans in ganny swiv. Kote eski kriter in ganny swiv? Appeals panel in dir ki prosedir pa an ord, refer tender. Lontan dan gouvernman avan, zanmen ou ti pou war tousala. Alors, Appeals panel, mersi pour sa travay ki zot in fer, me i montre ki i annan defayans. E ozordi zour, nou'n erit en sistenm 43 an nou. Nou'n erit en fason fer 43 an e nou bezwen anmenn en nouvo fason fer, en nouvo mindset, e nou pe fer nou mye posib. E mon tir mon sapo pour tou nou bann minis ki pe fer zot bout, ki pe fer zot bout, enkli nou Prezidan, enkli la, tou nou, lo nou kote latab, konman bann onorab LDS ki sorti dan gouvernman, ki pe travay. Mwan, mon fyer lo sak nou bann koleg la ki la, ki pe travay. Konnen akoz? Akoz lontan, lafason ki Lasanble ti ete, se LDS ki ti'n dir fer li vin 2 zour. Nou, nou krwar dan travay dir. E lontan, MNA, mon krwar pa si ti'n travay parey sa, lo nou kote latab, nou pe travay ozordi. Zot ti servi zot privilez pour ganny later, pour ganny biznes, pour ganny bann lezot benefis, pour fer kantite keksoz ki ti mal. Lo kote LDS, nou pa fer sa. Nou pa krwar dan sa filozofi. Si nou dwa en larzan FOGO, nou ti a peye, nou ti a fer nou demars pour nou peye. Be sa enn, i pa dwa, i dwa son larzan FOGO, selman i koz lo malere pep Seselwa. Malere pep Seselwa, seryezman, si ou dwa ou peye, ouswa ou fer en zefor pour ou peye. Sa i bann laspe, Mr Speaker, dan lepase ti'n arive par bann politisyen. I ankor annan politisyen ki annan sepa konbyen morso later lo son non. I enportan ki gouvernman dizour, si fodre i annan en lenvestigasyon ki bezwen ganny fer, nou a fer. Me selman zanmen mon krwar i pou annan en ka 50 milyon anba ladministrasyon LDS. No way. Nou en gouvernman ki krwar dan latransparans, dan rann kont. Ozordi zour FPAC, mon byen apresye travay ki pe ganny fer, me selman FPAC ler bann departman i vin devan, bann pti pti issues bezwen ganny rektifye. Mon apel li bann pti issues, bann small issues. Akoz ti napa Irish ki ti pe ganny peye, ti napa gard ki ti'n vin konman en dog handler ki pe ganny en saler 155 000 roupi par mwan. Ti napa zofisye ki sorti Sid Afrik ki dan lapolis ki pe ganny sepa konbyen mil roupi konman saler. This was the abuse. The rot in this country was so deep. Dimoun ti'n ganny ase, dimoun ti'n dir, nou le en sanzman. Nou le en sanzman. E sa sanzman in vin avek Sesel pour tou son zanfan, ki anmenn son benefis, anmenmtan i annan serten eleman ki kree fristrasyon dimoun, akoz dimoun i dir, mwan, mon'n vot pour sanzman, selman ler mon al dan biro, mon war sa menm dimoun. Sa menm dimoun e pe kree en retar. Be Onorab, kan eski entel pou ale? Be parfwa dan serten lenstans, entel i pe travay li. Me selman striktir ki pe travay ladan, dan serten lenstans, i bezwen sanze. E gouvernman, mon apresye bann diferan sanzman ki'n ganny anonse dan premye bout ki ler nou ti'n antre o pouvwar, nou'n fer nou mye posib. In annan sakrifis osi ki sa bann board members ti fer o konmansman ler nou ti'n erit pei dan letan COVID. In annan board ki ti'n koupe, in annan bann diferan remaniman. Me selman lafason ki sa striktir li menm li i ete avek bann problenm ki annan pour rezoud, it will take some time for us to really ensure that the public service is as effective parey lepep Seselwa i le, me selman i annan en kantite travay ki pe ganny fer pour nou kapab fer sir ki ariv a laoter ki i devret arive. Me an relasyon avek sa size, i fer mwan resorti bann senp pti eleman konman en name tag. I ti a fer sa dimoun, i ti a ed nou osi pour nou konn madanm entel dan tel departman ki son responsabilite. Prezan si en madanm entel i ale, ou pa konnen avek kot ou pou ale pour al sey rezoud sa issue. Alors, en name tag avek en designation, i va ede. E anmenmtan, dimoun i bezwen stres lenportans bann keksoz an ekri. Ler ou'n ganny en komitman, fer sir ki ou fer li an ekri. I annan tro bokou promes ki'n ganny fer dan lepase, ozordi zour i vin lo mwan. I vin lo mwan par bann promes ki'n ganny fer atraver serten dimoun ki ti la, ki ti'n annan responsabilite dan gouvernman, kot zot in fer bann fo promes, me prezan ler pour sa miray ou pe rode, madanm. Si bann la in promet ou 2006 ou pou ganny miray, sa dimoun ki'n promet ou la, ki ti'n annan responsabilite dan gouvernman lokal, i ti devret fer sir pour dir ki an ekri ou ti'n ganny en repons pour dir ou merit en miray. Parfwa, bann keksoz an ekri, i va fer keksoz pli kler pour nou delivre vizavi bann demann ki ganny soumet ek nou. E dan serten lenstans, kot ou pa war merit, ou pou bezwen dir non. Dan lepase, miray ti ganny konstri akoz politik, peron ti ganny konstri akoz madanm entel pe al vot pour ou. Ozordi zour, i nepli leka, nou pe regard laspe pli lo en baz kominoter pour nou delivre bann proze. E an relasyon avek bann demann, bann promes ki'n ganny fer par en lot kandida ki pa ti'n ganny elekte, pa pou kapab vin mor lo mon lasyet ozordi. I pa fer sans sa. E alors, i annan serten demann ki annan relevans. Me selman, ben, Onorab Pillay, i fer plizyer fwa ki ou'n fer komanter depi ler sa deba in konmanse. Silvouple, silvouple, ou osi obzerv en pe lareg kourtwazi. Mersi. Eskize Mr Speaker, si si mon'n komet en lerer kot mon pe met laverite devan avek pep Seselwa, e zabitan St Louis an partikilye, pour zot konpran mon dilenm. Ou konpran mwan? Par legzanp, si i annan en semen, akoz i annan bann travayer anba servis piblik osi ki bezwen delivre sa servis. Si i annan en semen, i annan zis de fanmir, e de fanmir in demande pour sepa konbyen lannen, be si i annan en semen pour 27 fanmir, kote eski gouvernman lokal ek son striktir i kapab antre pour fer sa semen pour de fanmir dan plas 27, par legzanp? Baze lo bann promes ki'n ganny fer dan lepase, i annan serten keksoz kot ou bezwen met bann fe ater pour eksplik sa pep, pour dir ki tou bann keksoz ki zot in dir zot pou fer, i pa neseserman dan lavantaz lamazorite e nou pei. E sa i en pwen, i en fe. Alors mon pa war kote eski Onorab Pillay i war li konman en problenm pour mwan met sa devan. I annan en kantite laspe ki pe ganny fer vizavi servis piblik, lo kote travay, mon war ki i annan bokou plis solidarite an term travayer. Ler ou'n war Labour Day, sa kantite selebrasyon ki'n annan dan tou bann diferan departman, mon pa rapel kan dernyen fwa, si mon pou fran e onnet, kot mon'n war sa lo sa lanpler. Alors i montre ki there is a work culture ki pe ganny kree. I enportan ki the work culture i en lanvironnman ki pa toksik. Malerezman, sa laspe toksik dan landrwa travay, i pa zis en keksoz ki zis dan public service, i en keksoz en pe pli global, even in the private sector. Me selman se latitid imen, ki mannyer eski nou kapab fer sir ki tou dimoun i senkronize pour travay ansanm, ki mannyer eski nou fer ki ler en lot dimoun i ganny en promosyon, tou dimoun i kontan pour li e pour donn li sa sipor neseser, dan plas met son koleg an retar. Sa i bann laspe ki ou eksperyanse dan lemonn travay. And it's all got to do with one's mindset. E sel fason pour nou kapab fer sir ki tou travayer pe fer zot bout. Se sa zouti pli enportan ki mon ti pe strese en pe pli boner an relasyon avek RBM pour fer sir ki zot pe delivre. Si zot pa delivre, you'll be sacked. A sacking osi i en keksoz ki normal dan lemonn travay. Lontan ler dimoun ki ti ganny tire dan travay, ti senpleman baze akoz swa ou ti siport SNP ouswa en lot parti politik ki ti dan lopozisyon sa letan. Konmela, i pa leka. Si ou pa pe delivre, ou pou bezwen ganny tire pour kree lespas pour en lot dimoun vin fer sa louvraz. I annan en gran diferans avek sa ki ti la avan, an konparezon avek sa ki nou annan ozordi. Me selman enn bann pli gran konsern, se birokrasi, ki Onorab osi ti fer resorti. Si, par legzanp, ou annan bann issues tel ki pye dibwa ki danzere, dan plas al kot kat departman, ou ti a met tou striktir anba en sel departman, pour ki ler sa dimoun i vin tap sa laport, tou keksoz i annord, e en fwa pour tou, ou va rezoud en problenm ki sitan senp. Me selman lafason ki striktir li menm li i ete, i pa neseserman ede. En striktir ki'n sorti kot zot, e i nou problenm pour nou rezoud. E i en issue ki en pe partou dan bann diferan departman. Me sa laspe digitalization i ede pour tir sa fardo. Licensing, yer nou'n war, i annan serten devlopman ki zot pe fer, ki kot zot pe pran bann linisyativ pour streamline, e sa i va ed konsonmater, sa i va ed bann kliyan, sa i va ed sa pep ki pe akse sa servis. E an relasyon avek sa, i annan bann lezot laspe, menm pour ease of doing business. Ease of doing business i en konsern akoz sa kantite laport ki en dimoun, en antreprener, i pe tap lo la, i tro bokou, e i annan investment portal kot en kantite larzan pe al ganny envesti pour fer sir ki nou annan en one-stop shop. E sa i pou pran en pe letan, me antretan nou bezwen fer sir ki atraver bann departman respektif, ase lanfaz pe ganny mete, e mon war ki zot pe sey fer zot mye. Me ankor en fwa, i annan bann polisi ki relye avek GOP issuance, ki mon konnen i en size ki sansib, akoz ou annan sa laspe nasyonal ki vini pour dir ki Seselwa nou bezwen met zot premye, e se zot ki bezwen ganny konsidere, me ou annan en kominote biznes ki osi annan travayer ki zot bezwen anploye, e alors, i bezwen annan en balans ler i konsern serten field of workers, ki fer ki dan plas pas dan en ta birokrasi, zot pou kapab ganny sa dimoun ki zot bezwen. I pa savedir ki mon pa favoriz Seselwa, me selman ozordi zour, en keksoz ki nou'n erit avek sistenm US ki ti la, problenm drog, problenm lalkol, e sa i pe afekte nou bann travayer, e sa i osi afekte servis piblik. pour nou recruit bann travayer. E alors, nou war dan serten lenstans, Biro Meteorolozi, par legzanp, laplipar bann travayer ki mon'n war, se bann etranze ki annan bann lekspertiz neseser ki pe ed pei. E mon dir zot mersi pour sa travay, sa servis ki zot pe rann. Me sa i en defi ki nou, nou pe rankontre. Nou pa le ki, byensir, nou annan en servis piblik ki ranpli avek etranze, but this is the dilemma which we are faced with today. E an relasyon avek servis piblik, mon bezwen fer resorti pour dir annan serten lenstans kot bann public servants i pran en konze, i fer ki i annan dimoun ki pe vin akse sa servis, i ganny dir entel i lo konze, and everything collapses. There has to be a proper line of communication an sa ki konsern bann diferan responsabilite ki sa bann travayer i annan pour fer sir ki ler en dimoun pe vin akse sa servis, i ava fer sir ki zot pe ganny sa repons neseser. Email pa pe ganny reponn, i en gran konsern. Me ankor en fwa, nou bezwen kapab, parey Onorab in fer resorti, avek en sistenm ki relye avek telefonn, mon krwar i bezwen kapab annan, ozordi zour ler nou pe koz lo teknolozi, bezwen annan en fason pour nou kapab monitor, pa neseserman read into the details of the email, but how effective is each public servant vizavi bann emails ki zot, zot resevwar, an sa ki konsern bann repons ki zot, zot pe donnen. Me i paret ki bon pe fwa, se from the top ki desizyon i bezwen ganny pran pour bann dimoun ki par anba pour zot pran sa desizyon. I bann desizyon parfwa ki sitan senp, ki merit ganny pran par sa travayer, me selman zot pa fer, zot atann pour minis ouswa PS donn lenstriksyon, apre zot fer. Sa dan li menm osi en mantalite, nou bezwen empower nou bann travayer pour fer sir ki ler zot annan en responsabilite, ki zot deservi sa responsabilite ki zot annan e zot delivre ver sa servis ki zot merit pe rann sa dimoun ki'n vin devan kot zot. E sa i enn bann issues ki dimoun i eksprim zot lekor lo la, pour dimoun vin kot, mon'n vin kot ou, apre problenm in rezoud, ouswa mon'n bezwen al kot en lot dimoun ki annan en kantite lezot responsabilite, me zot pe vin rezoud en pti problenm senp, kan sa travayer li menm li ki anba, i devret pe fer son bout. This is one of the reasons why ki nou war fristrasyon dimoun i ganny eksprimen vizavi serten desizyon ki devret pe ganny pran. Derelict vehicles i enn ki reste en problenm dan laplipar nou bann distrik. I en senp desizyon ki bezwen ganny pran. E the vehicle pound, eski in ganny etabli, wi ou non, les nou pep konnen anmenmtan pour dir si lenfrastriktir osi pe ganny mete pour akonpanny serten desizyon ki bezwen ganny enplimante. Mr Speaker, lo sa size. Onorab, mon demann ou pour konklir. Zisteman, Mr Speaker. Mon krwar ou pe en pe repetitif. Wi, wi. So konklir. Wi. Non, ou konnen, Mr Speaker, ou konnen, Mr Speaker, parfwa ler ou repetitif osi, i ede. Ou konnen akoz? Akoz mon'n enterakte avek en kantite dimoun, zot annan kantite konsern lo servis piblik. Alors, sak mo ki mon'n dir, mon garanti ou pour dir ki sak dimoun ki'n ekout mwan la deor, avek serten pwen ki mon'n fer, zot kapab relye avek sa. Alors, pour bann Onorab lot kote latab, byensir mon konnen lafason ki zot pou fer zot politik, zot pa pou met solisyon devan, zot pou zis kritike, zot pou vin avek bann fo lakizasyon ki zot abitye fer, me selman lentere nou kote latab se pour met konsern nou pep, pour nou kapab amelyor servis piblik, pour nou kapab delivre pli byen, pour nou fer pli byen e pour nou reste o pouvwar 2025 e pour nou anmenn Sesel ver prosperite, akoz nou deza pe fer en kantite pour nou pep, malgre ki dan serten lenstans we are taken for granted, i annan en kantite keksoz ki nou pe fer pour nou pei e nou tou ki pe bouz sa pei delavan, nou dwatet fyer. Mersi, Mr Speaker. Mersi. Mersi, Onorab. Bon, Onorab Hoareau ti eksprim en zoli lentansyon letan i ti demande ki sa deba pa vin politik. Me selman, sel keksoz, mon konnen Manm pa pou kapab evit politik, sel keksoz ki mon demande se ki i annan kourtwazi ver lezot Manm letan zot pe koze. Onorab Philippe Arissol pour lentervansyon. Mersi, Mr Speaker. Eskiz mwan. Eskiz mwan Onorab, avan ou konmanse, mon pe met en limit 20 minit par entervansyon. Mersi Onorab. Mersi Mr Speaker. Bonzour Mr Speaker, koleg Onorab e tou dimoun ki pe swiv nou. Mr Speaker, ozordi nou zwenn ansanm pour rekonnet e selebre kontribisyon enportan ki nou travayer servis piblik i annan dan fabrik nou sosyete. Sa bann dimoun devoue, senbol lespri servis e zenerozite ki travay sanses zour apre zour pour asir byennet e progre nou nasyon. Mr Speaker, depi ler nou leve granmaten ziska ler nou al dan nou lili aswar, lenpak servis piblik i ganny santi dan tou laspe nou lavi. Zot bann edikater ki form nou zanfan, zot bann lapolis ki fer respekte Lalwa e gard nou bann kominote an sekirite, ners, dokter e tou travayer servis lasante ki donn nou swen servis lasante. Travayer sosyal ki siport dimoun ki pli vilnerab dan nou sosyete. E en kantite lezot ki zwe bann rol enportan dan fonksyonnman nou kominote e nou pei. I esansyel pour nou rekonnet sakrifis e defi ki travayer servis piblik i fer fas avek dan travay sak zour. Zot souvan travay bann long erdtan dan kondisyon difisil. Zot fer fas avek lobstak e baryer avek determinasyon e rezilyans, zot kontinyen. Zot langazman pour servi byen piblik i vreman merit ganny felisite e ganny servi konman en lenspirasyon pour nou tou. I malere ki serten travayer servis piblik i ganny vwar dan en fason negativ malgre zot travay dir e devouman pour deservi piblik. Menm si i vre i kapab annan ka kot dimoun ki dan sekter servis piblik ki pa atantif ek zot responsabilite. I enportan pour rekonnet ki lamazorite travayer servis piblik i bann dimoun ki travay dir, ki onnet, ki fer zefor pour fer en lenpak pozitif lo kominote e nou sosyete. I vreman en realite difisil ki bann travayer servis piblik, malgre zot meyer zefor pour asiste dimoun e donn servis esansyel, i kapab parfwa ganny blanmen ki zot koz fristrasyon. Sa i kapab sorti dan en varyete fakter, tel ki move kominikasyon, lobstak birokrasi, en natir konpleks dan livrezon servis piblik. Mr Speaker, travayer servis piblik i zwe en rol enportan dan mentenir fonksyonnman servis esansyel, mentenir rule of law e asir byennet sitwayen. Zot souvan travay en kantite erdtan dan kondisyon difisil pour akonpli zot devwar e zot responsabilite. I esansyel pour nou apresye e rekonnet zot zefor parski zot entegral dan fonksyonnman nou sosyete. Persepsyon negatif lo travayer servis piblik i kapab sorti dan diferan fakter, tel ki ensidan izole dan move kondisyon, move kondwit, inefikasite birokrasi ouswa defi kominikasyon. Menm si i enportan pour abord e koriz sa bann problenm, i enportan egalman pour rekonnet e selebre lakantite travayer servis piblik ki travay konsyansyezman ek etik pour servi piblik. Zefor pour amelyor transparans, responsabilite e kominikasyon dan sekter servis piblik i kapab ede abord persepsyon negativ e batir konfyans ek piblik. Ankouraz en kiltir profesyonalizm, entegrite ek ekselans ki a ede pour amelyor repitasyon travayer servis piblik e met laksan lo kontribisyon presye dan sosyete. Bann travayer servis piblik i ganny konfye avek responsabilite pour donn bann servis esansyel pour piblik dan en fason ki ekitab, efikas e transparan. Premye komitman se atraver sitwayen ki zot deservi e gouvernman dizour, non pa okenn parti politik ouswa azanda parti ki zot afilye avek. Mr Speaker, servis travayer servis piblik pour fer ekspre pour koz fristrasyon ouswa deranz servis piblik pour benefis politik, pa selman kont prodiktivite, me osi met entegrite fonksyonnman servis piblik an dout e perdi konfyans piblik. I kapab kree linefikasite, detor kalite servis e kree dimal byennet dan kominote. An plis ki sa, sa travayer servis piblik i ganny son saler atraver larzan taxpayers pour fer zot devwar dan en pli bon lentere piblik. Pa pour avans azanda politik ouswa angaz zot dan aktivite partizan. Ankouraz bann serviter piblik pour azir dan en fason ki al kont prensip profesyonnalizm, lentegrite e enparsyalite, i en move servis pour piblik e i al kont bann valer de baz servis piblik. I esansyel alor pour travayer servis piblik reste enparsyal, obzektif e determinen pour respekte standar kondwit etik dan travay. Nenport tantativ pour politiz servis piblik ouswa servi travayer servis piblik pour rezon politik, afebli e menm andomaz kredibilite e efikasite servis piblik pa akseptab, Mr Speaker. Travayer servis piblik i merit evite partisip dan aktivite ki lakoz fristrasyon ouswa deranz servis piblik pour rezon politik. Defann valer profesyonnalizm, enparsyalite e devouman dan servis piblik i enportan pour mentenir konfyans, konfidans piblik e asir fonksyonnman efikasite dan lenstitisyon gouvernmantal. Ankouraz bann travayer servis piblik pour azir dan en fason kont sa bann prensip ki prezidis pour lentegrite servis piblik e byennet sosyete an zeneral. Mr Speaker, anmezir ki nou reflesir lo sa Mosyon ki Onorab Hoareau in met devan, annou non selman felisit e remersye nou bann travayer servis piblik pour zot devouman, me osi defye nou prop lekor pour fer pli byen. Nou merit elev nou lekor lo pli o standar profesyonnalizm e ekselans dan nou prop rol, swa dan sekter piblik ouswa ayer. Sakenn ant nou, nou annan nou rol pour zwe dan batir en sosyete ki enklisiv, ekitab e prospere pour nou dimoun. Ler nou travay ansanm, siport enn a lot e ankouraz en kiltir kolaborasyon e respe mityel, nou kapab kree en lavenir ki pli briyan pour nou zenerasyon ki pe vini. I esansyel pour nou non selman rekonnet travay dir ki sa bann travayer servis piblik, me pour osi ankouraz lezot dimoun e bann zenn pour swiv zot lepa. Ler nou etablir standar profesyonnalizm eleve e avek ekselans, nou kapab asire ki tou sitwayen pou resevwar pli bon servis posib. Ler travayer servis piblik i azir avek entegrite e devouman, sa i ankouraz en kiltir konfyans ki benefisye tou dimoun. Mr Speaker, ozordi ler nou rasanble, annou non selman felisit travay dir e devouman nou bann travayer servis piblik, me annou reafirm nou langazman pour siport zot dan zot demars nob. Annou pran sa langazman pour kree sa lanvironnman kot profesyonnalizm ek ekselans pa selman ankouraze, me ekspekte, kot sak sitwayen i resevwar pli bon servis posib e sipor de lapar sa dimoun ki'n ganny konfye sa responsabilite dan servis piblik. Ler nou rekonnet e selebre zefor nou bann travayer servis piblik, nou non selman onor zot kontribisyon, me nou pe osi enspir en nouvo zenerasyon dirizan e profesyonnel pour swiv zot lepa. Mr Speaker, nou devret kiltiv en kiltir servis ki valoriz entegrite, ekselans e pourswiv sanses pour byen komen. Se selman dan sa fason ki nou pou kapab vreman retir fristrasyon, ankouraz konfyans e anmenn nou pei dan en direksyon pour en lavenir ki pli briyan e pli prospere. Mr Speaker, pour fini, annou onor devouman ek servis tou travayer servis piblik. Annou fer zefor pour nou imit zot langazman, atraver ekselans, annou solider avek zot, rekonnet zot kontribisyon enportan e pran langazman pour siport zot dan zot misyon pour servi nou nasyon. Ansanm nou kapab sirmont defi, ankouraz progre e batir en sosyete ki nou tou nou a fyer. Mr Speaker, avek sa de mo, mon pou aport mon sipor pour Mosyon Onorab Hoareau. Mersi. Mersi Onorab. Entervansyon Onorab Romain. Mersi Mr Speaker. Bonzour tou koleg Onorab e tou dimoun alekout. Mr Speaker, sa Mosyon ki devan nou ozordi i enn ki tre enportan, akoz i pe koz lo lefikasite nou servis piblik. En keksoz ki esansyel pour elev standar e asire ki travayer i azir a tou moman dan en fason profesyonnel ler zot pe desarz zot responsabilite. Sa i pa devret zis en laspirasyon, me i devret ganny vwar koman en pilye pour progre nou nasyon. I devret en keksoz ki tou dimoun ki travay dan servis piblik i vwar koman enn zot responsabilite. Sa i akoz servis piblik i enpakte nou sitwayen direkteman toulezour. E sak fwa ki nou enterakte avek enn nou sitwayen, i en loportinite pour nou reflesir lo lafason ki nou fer li e si nou pe fer li byen. Mr Speaker, bokou nou Seselwa ki'n ganny sans pour al vizit serten pei devlope, tel ki Sengapour, nou'n enpresyonnen avek kalite zot servis e lafason ki disiplin i domin zot fason fer. Me akoz ki en pti pei parey Sesel, nou pa kapab arive met nou lo en tel standar? Mr Speaker, i pa enposib, me i demann zefor kolektivman tou dimoun pour nou al anver sa lobzektif. Konpran kote problenm i ete e ki fason fodre amelyore e annou rod solisyon pour enplimante. Tou dimoun ki antre dan en lanplwa i bezwen ganny prosedir pour li swiv e aprann lafason ki mannyer i pou fer son travay anliny avek son pozisyon. Me menm si nou rol oubyen pozisyon i diferan, nou tou nou bezwen annan sa bon latitid travay, annan konprenezon pour nou koleg ek kliyan ki nou rankontre, travay avek lefikasite a tou moman, montre profesyonnalizm e toultan rod fason pour fer pli byen. Mr Speaker, i kapab nou pe fer file en kliyan bouze pour al dan en lot lofis, process son laplikasyon, donn li en lapwentman, reponn telefonn, pas mesaz avek dimoun apropriye, reponn email, fer swivi lo kliyan. Tousala i bann keksoz ki sipoze ganny fer toulezour dan servis piblik. E menm si i bann pti keksoz, me Mr Speaker, zot enportan pour ede pour promouvwar en bon servis. Nou konnen ki annan bokou travayer ki pe fer sa byen e zot merit ganny felisite. Me Mr Speaker, i annan serten ki zot azanda se pour fer ekspre pour trenn lipye, pour kree fristrasyon, pour met retar e fer manm piblik ankoler. Sa i pa akseptab. Mr Speaker, annou mazin sa dimoun ki pe fer fas ek birokrasi pour li ganny son permi. Bann retar ki i bezwen vwar li pe espere pour ganny en larepons. Ler nou retard son laplikasyon plan lakaz par egzanp, non selman ou met li an retar, me ou pe osi met retar lezot dimoun ki an zwe. Tel ki en kontrakter ek son bann travayer ki pe esper sa louvraz demare, labank ki pe donn finansman sa kliyan, e sa dimoun ki petet i pe lwe en lakaz, i kontinyen depanse akoz retar. Annou mazin sa etidyan ki'n kalifye e ki pe esper son scholarship finalize e ki pe fer fas avek retar akoz petet desizyon pa ankor ganny fer. Liniversite ankor pe esper konfirmasyon, finansman pour son letid pou ganny retar pour finalize, e sa i met bokou presyon pour en etidyan ki premye fwa pe al fer sa leksperyans. Mr Speaker, annou mazin en lot legzanp. Sa pasyan ki petet i vwar li pe asiz en ta letan pour li vwar dokter e ki petet i ti'n kapab evit sa, si sa travayer ti'n donn li en lapwentman pli spesifik. E annan defwa ki kliyan i vin kot nou e nou pa donn li tou lenformasyon korekteman e fer ki sa dimoun i monte desann dan bann biro pour pour li ganny lasistans. Mr Speaker, mwan menm mon'n vwar plizyer fwa, ler ou'n pas dan bann lofis, kot ou'n ale, sa mon pe koz plizyer lannen pase, kot ou'n anmenn en sityasyon devan, e kekfwa sa sityasyon, ou file pa la avek zot a se moman, e sa i dan en lot departman ki dan menm Minister, olye pran sa telefonn ki lo son latab, call sa departman, i dir ou vin en lot zour. Mr Speaker, sa pa akseptab. I annan sityasyon ki menm ankor enn fwa in arive avek mwan, kot mon'n ale pour pey en servis. Ankor enn fwa sa, Mr Speaker, mon pe fer resorti ki'n arive plis ki 5 an pase. Ler mon antre dan sa lofis, zot dir mwan al dan sa laliny. Ler mon ariv devan, zot dir mwan koumsa mon pa sipoze vin la, mon sipoze al dan lot laliny. Ler mon ariv laba, en staff i dir ek mwan koumsa ki mon pe vin fer, mon dir mon vin fer sa, i dir mwan non, ou pa sipoze vin la. Ler mon al dan sa lot laliny, ler ariv devan pour peye, i dir mwan cashier in fini fermen. Mon bezwen vin demen. Sa pa akseptab, Mr Speaker. Tou sa bann sityasyon ti kapab ganny evite si sak dimoun i byen pran son responsabilite pour fer son bout e travay e kordinen ansanm pour asire ki sa kliyan i ganny sa bon servis. Ler nou pa fer nou travay byen, i ede pour senm bokou fristrasyon dan servis piblik. En dimoun ki ganny en move leksperyans atraver en servis, i donn en move non sa lorganizasyon e i al pli lwen pour li blanm sa Gouvernman. Mr Speaker, annou mazinen ki ler nou azir profesyonnelman, nou pa pe zis swiv prosedir, me nou osi pe demontre respe pour sa dimoun ki devan nou. Nou bezwen senpatiz ek sa dimoun, aprann ekout li e konpran li. E nou bezwen montre en komitman pour ed sa dimoun. Akoz se koumsa ki nou tou nou anvi ganny servi. Alor, pour bann ki deside pour trenn lipye, mon pou demann zot pour reflesir byen. Pour bann ki pe met politik dan travay e pe fer ekspre pour donn Gouvernman en move non, mon anvi dir zot, mazinen byen si zot anvi kontinyen reste la, akoz politik napa en plas dan landrwa travay. E bann lorganizasyon ki santi ki son bann travayer pe fer ekspre pour met retar, aksyon disipliner i merit ganny pran avek zot. Akoz sa pe met retar dan devlopman nou pei e senm fristrasyon parmi nou piblik. Annou mazinen, si sa biznes ti pour nou, eski nou ti pou anvi perdi larzan, perdi biznes, zis akoz enn de endividi pa pe fer zot travay? Mr Speaker, si nou en travayer dan servis piblik, annou vin bann anbasader pour nou lorganizasyon. Annou montre komitman pour sa ki nou fer e annou travay pour kolektivman amelyor lavi nou bann sitwayen. Akoz nou pei i pour nou e se nou ki bezwen bouz li devan. Mr Speaker, sa Gouvernman dizour i le fer le meyer e anmenn plis lefikasite dan lafason fer e alor nou pe demann tou travayer servis piblik pour pran zot responsabilite e delivre dapre zot manda. Pour konklir, Mr Speaker, mon le dir ankor enn fwa, mersi avek tou bann travayer ki leve toulezour, lapli, soley, e i desann pour li vin travay e i pe donn tou pour fer avanse nou servis piblik. Mon oule dir zot, kontinyen dan sa lepa, akoz zot zefor pe ede pour amelyor lavi nou sitwayen. Mr Speaker, mon pou donn tou mon sipor pour sa Mosyon. Mersi, Mr Speaker. Mersi, Onorab. Mon donn laparol Onorab Labonte. Mersi, Mr Speaker. Bonzour, Mr Speaker. Bonzour tou mon koleg Onorab, tou Seselwa ki alekout. Tou laglwar, louanz e ladorasyon i al pour Bondye Papa ki'n kree lesyel, later e sa liniver. Mr Speaker, Mosyon anmennen par Onorab John Hoareau, premyerman pe felisit tou travayer servis piblik ki pe fer zot travay byen e konsyansyezman pour benefis nou pei. I vreman enportan ki nou annan rekonesans ler okenn endividi i fer sa ki byen. Akoz sa i vin koman en sours lankourazman e ede retir negativite e vin en sours lapresyasyon osi pour sa endividi. Mr Speaker, tou imen dan nenport ki keksoz i fer, i merit touzour mazin dibyen. Akoz sa i ede pour ki ou konsyans i anpe. Fer dibyen pa kout nanryen. Ou kapab en Prezidan, ou kapab en Minis, ou kapab en MNA, ou kapab en profesyonnel e ou kapab en labourer. Nou tou nou oblize rann lazistis nou konsyans egalman pour sa saler ki nou resevwar. E la, en anplwayer i oblize pey son anplwaye dan en fason rezonnab, ki donn li lanvi pour kontinyen desarz son responsabilite alaoter. Ler en saler i egal responsabilite ki en endividi i resevwar, i ede ogmant prodiktivite e rezilta se pei ki kontinyen progrese e finalman benefisye. La mon pou pran lokazyon pour felisit tou endividi, pa selman dan sekter piblik, me dan Sesel antye, ki devoue e travay dir. Mon pa pou sit non personn, akoz si mon mank enn ou en departman, mon pa pou fer lazistis. Alor, felisitasyon, e kontinyen fer sa ki byen dan lavi e dan ou responsabilite ki ou'n ganny dedye pour ou fer. Me par kont, Mr Speaker, mon pa pou osi fer lazistis si mon fer krwar ki tou travayer i war valer fer sa ki byen dan zot responsabilite. Mon konsey pour sa pti minorite ki pa devoue e pa desarz zot responsabilite, i reflesir ki kantite retar zot pe met sa pei, ki anmenn mwan lo dezyenm parti sa Mosyon, fristrasyon. Dezyenm parti sa Mosyon pe demann avek lezot pour travay e azir dan en fason profesyonnel a tou moman e donn zot kliyan meyer servis posib avek bi retir fristrasyon e ed nou pei avans devan. Mr Speaker, sa mo fristrasyon i en gro mo ki Seselwa i koz bokou lo la. Me akoz i annan bokou fristrasyon? Sa i en kestyon ki nou tou isi dan sa Lasanble e an deor, nou kapab e oblize demann nou lekor. Pour mwan, Mr Speaker, fristrasyon i egzakteman parey sa problenm drog ki nou pe lager pour eliminen dan sa pei. Tou dimoun i konnen kote drog pe ganny vann, me drog i kontinyen ganny vann parey pwason lo bazar. Egalman, tou dimoun i konnen akoz e kwa ki pe anmenn fristrasyon dan nou pei. Me ou a krwar ki nou per pour deal avek sa problenm, pour elimin li. Azir dan en fason profesyonnel, Mr Speaker, pour azir dan en fason profesyonnel a tou moman e donn kliyan en meyer servis posib, pa demann bokou. I demann annan lanmour pour ou prosen e kontan nou prosen parey nou kontan nou prop lekor. Antre dan soulye sa endividi ki pe vin rod sa servis. Si nou met nou responsabilite avan tou, servis pou alaoter e misyon i ava ganny akonpli. Alor Mr Speaker, dan sa lespri ki mon pou siport sa Mosyon, akoz i en Mosyon ki pe adres e fer referans lo kwa ki nou koman en nasyon i anvi war. En Sesel kot tou endividi, enkli nou isi dan Lasanble, nou desarz nou responsabilite byen e konsyansyezman pour benefis nou pei. Travay e azir dan en fason profesyonnel a tou moman, ekout laspirasyon nou bann dimoun dan distrik, avek bi retir zot fristrasyon e ed nou pei avans devan. Mr Speaker, in plis ki ler ki koman en nasyon, nou tou san leksepsyon, nou pran nou responsabilite o serye e travay dan lentere nou pei. Fer sa ki byen e nou ava resevwar benediksyon Bondye, malgre ki nou zonm nou pa parfe. Mr Speaker, avek sa de mo, mon pou donn mon sipor total sa Mosyon e demande ki nou kontinyen travay avek lasazes sorti kot Bondye. Mersi, Mr Speaker. Mersi Onorab. Mon donn laparol Onorab Doyace Porice. Mersi Mr Speaker. Bonzour Mr Speaker e tou mon bann koleg Onorab e tou dimoun a lekout. Mr Speaker, sa Mosyon anmennen par Onorab John Hoareau in vin dan en moman apropriye pour mwan. Se akoz pandan recess mon'n fer mon devwar ansanm avek mon clerk pour sorti dan lofis e al vizit en pe bann travayer dan sekter piblik. Pour lenformasyon Lasanble, ki sa vizit in ed mwan avek mon clerk konn sa bann travayer pli byen, konn byen zot louvraz e osi kot zot lofis i ete. In osi ed lofis MNA pour annan plis lenformasyon pour kapab ed zabitan ki vin war nou. Mon kapab dir ki nou'n byen ganny akeyir dan sa bann lofis par bann travayer e zot in apresye nou vizit. Mr Speaker, nou'n ganny bon dyalog e osi tir en pti portre ansanm. Bann travayer in dir mwan ki premye fwa ki zot in ganny en tel vizit parey. Pour mwan ek mon clerk, nou vreman pare ozordi pour felisit sa bann travayer pour sa bon travay ki zot pe fer lo nou pti zil Praslin e osi Zil Pros. E nou'n dekouver ki i annan lofis ou departman ki'n annan zis de travayer, sirtou en landrwa parey PMC, ki nou tou nou konnen ki i annan bokou pour fer. Mr Speaker, Msye Cliff ek son asistan i kouver Grand Anse Praslin, Baie Ste Anne e La Digue. E zot pe fer byen, menm si zot fatige. E mon felisit zot. I montre nou ki i annan travayer ki aker pour zot travay e zot desarz byen. Kot pour mwan, i pa fasil, me mon pou demann ek Minister konsernen pour asiste sa de travayer. Mr Speaker, travay lo nou zil e Zil Pros, i annan ki pe fer tre byen e piblik i satisfe. Zis parey travayer SLA, espesyalman Miss Daniella e Andy, ki ti donn nou bon lenformasyon dapre nou kestyon ki nou'n demande, kot zot in byen apresye. ASP Miss Romina ek Miss Zinta, Land Registration, Msye Christopher e Msye Makoniani, zot tou pe donn en bon servis. MLH, Andy, Ron e Errol, zot tou byen satisfe ek travay. Me pour Registration Office, Miss Sakina ti pe eksplik nou ki travay i vreman enteresan, me i zis ki annan serten keksoz ki fodre aranze kot i konsern donn zabitan en resi a ler. Mr Speaker, sa mon pou diskit ek Minister konsernen. HFC, Miss Brigitte, Miss Santa e Miss Natifa lo resepsyon, Terry e Micheline kot SIB, mon'n kapab dir ki zot pe fer en bon travay e zot pe vreman kontan zot louvraz. Lo kote Miss Liza, kot imigrasyon, In menm diskit serten lenformasyon kot i konsern simityer e ki fason pour ed zabitan dan demars pour ganny trou pour anter zot pros. Kot i en problenm lo Praslin byen lontan. Li osi, mon pou vreman felisit li pour sa pasyans ki i annan dan son travay. Me petet nou pou demann lezot travayer pour zot osi anmenn plis zefor pour ed zot osi siport zabitan. Mr Speaker, mon ti osi zwenn avek Liza, Miss Mardi, ek de lezot travayer dan library Grand Anse Praslin, kot zot osi pe byen satisfe ek zot kondisyon travay. Me zot zis pe trakase avek serten zot lofis ki annan fungus. E pe esper zot pti larzan, e la nou pe take up ek Minister konsernen. Sa Mosyon i pou ed mwan pour kontinyen vizit lezot travayer sekter piblik e osi sekter prive, pour konn plis zot pwennvi e konn zot louvraz e lofis. Mon swe se pour kouver maksimonm tou travayer, konn plis lo zot e zot louvraz, akoz parfwa, Mr Speaker, fodre nou vwar pour nou menm, non pa tro ekout mansonz. Mon pa dir napa, me nou bezwen sertifye larealite konsyansyezman. Sa i pou ed bann lezot travayer pour azir dan en fason profesyonnelman a tou moman e donn zot kliyan meyer servis posib e pour retir fristrasyon e ed nou zil e pei avans devan. Akoz nou ladministrasyon LDS e Gouvernman i vreman akeyir e apresye bann tel travayer parey e siport bon konpansasyon anver bann ki fer byen. Mr Speaker, sa i anmenn mwan pour dir avek Manm Elekte pour Baie Ste Anne pour aret fann bann fo lenformasyon. Kot Onorab, Onorab, pa akseptab. Retract, ou pa kapab akiz en lot Manm ki pa pe fer son louvraz byen. Silvouple, retract. Retract. Mon retract. Mersi. Kontinyen. Byensir, apre konblaz ki Prezidan René ti ganny fer, e sa msye pa ti konnen ki pou fer avek, la kot zabitan ti war en pti langar e bwaze ek pye sed ki swadizan ti pou fer lasose. Alor Gouvernman LDS in konnen ki pou fer avek, e akoz proze Kato Nwar se pou donn sans bann biznesmenn pou fer plis biznes e anmenn plis lanplwa pou bann zabitan ki pa travay dan plas langar ek pye sed. Mr Speaker, i annan travayer ki dir mwan fran ki LDS in vin gat tou keksoz, akoz zot in ganny larzan an labondans dan lepase, e menm zot lakaz ti ganny peye. Me la i bezwen leve e debourye pour ki kapab avanse. E mon felisit sa travayer. War, Mr Speaker, akoz nou annan serten travayer ki'n ariv koumsa. Parfwa, olye nou ed zabitan pour al travay, nou plito dir al kot ASP. Praslin, sirtou Baie Ste Anne, tou dernyerman, nou annan bann bon travayer ki vreman debrouye, ki dan prive ouswa sekter piblik. E zot pe achieve zot rezilta. E mon felisit zot dan fon mon leker. Alor, mon dir avek tou travayer lo zil Praslin e Zil Pros, espesyalman Baie Ste Anne, pour kontinyen sa bon travay. Pa zanmen ekout mansonz ki pas otour zot. Okontrer, ed bann ki ti a kontan al pli devan pour anmenn sa bon servis ki kriter Gouvernman i demande. Mon la pour siport zot e anmenn sa soutyen, determinasyon pozitivman pour ki nou distrik e nou pei Sesel avans pli devan. Mr Speaker, avek sa de mo, mon pou donn mon sipor sa Mosyon anmennen par Onorab Hoareau. Mersi. Mersi Onorab. Avek sa, nou a pran poz e nou a repran deba 11 er. Mersi.